fundarstjóri, ágæta samkoma. Eins og framkom heiti ég Ragnar Tómas Árnason, hæstaréttarlögmaður og starfa hjá Logos, sem stærsta lögmannsstofan á Íslandi og verður 110 ára á næsta ári. Ég mun þá fjalla þetta efni sem að Almar kynnti ábyrgð þjónustuveitenda á internetinu á ærumeiðandi efni og vil byrja á því að fara nokkrum orðum tvö almenn fyrirbæri sem tengjast þessu efni. Í fyrsta lagi það tjáningafrelsið, en eins og má leiða af tilvitnunni hér á skjánum sem margir þekkja, það í hávegum haft sem grunnstoð okkar þjóðfélagsskipunar og lýðræðis. En það mikilvægt að hafa hugfast að því varðar tjáningafrelsið að það ekki frekar en flest annað, því miður, altækt í þeim skilningi að ekki megi blaka við því. Taka verður tillit til annarra mikilvægra hagsmuna sem geta vegist á við tjáningafrelsið og jafnvel leitt til þess að það verður að bíða lægri hlut í einstaka tilvikum. Takmarkanir á tjáningafrelsinu geta eðlilega verið viðkvæmar og stundum kallað á hörð viðbrögð, en ég hygg að við getum flest verið sammála að tjáningafrelsið eigi ekki að nota sem skálkaskjól fyrir augljóslega ólöglega og siðlausa háttsemi. Hagsmunir sem geta gengið í berhögg við tjáningafrelsið á ýmsu tagi og hafa margir hverjir einnig verið í hávegum hafðir, eins og má sjá hérna á næstu tilvitnun á skjánum. Þeir hagsmunir sem ég mun einblína á í dag vernd og friðhelgi persónu, æru og einkalífs, sem ég leyfi mér að vísa til sem persónuhelgi. Annað almennt atriði sem ég vil nefna í tengslu við efni mitt sú tækniþróun sem að hefur orðið við mótun þess upplýsingasamfélags sem við búum í. Svo ég hætti mér sem lögmaður með alla ykkur tæknivitringana í sannum að koma aðeins inn á tæknina, þá óhætt að segja að umhverfi okkar samfélags í tengslu við tjáningafrelsi og brot á persónuhelgi hafi gjörbreyst á undanförnum árum og kom þetta ágætlega fram í fyrsta fyrirlestri núna í morgun. Og nægir að benda á 3 atriði í þessu sambandi í tengslu við það efni sem ég fjallaði Í fyrsta lagi það snjallsímarnir sem komnir í hendur eða vasa flestra. Þeir leyfa myndatöku og upptöku á hljóð og mynd, hvar og hvenær sem án þess að mikið beri á, og svo tafarlausa dreifingu á hinu sama. Og svo það í öðru lagi internetið sem miðill og fjölmiðill sem gerir flestöllum kleift að dreifa efni samstundis út allan heim. Og í þriðja lagi það svo rafrænu samskiptamiðlanir allir, sem ég þarf sjálfsagt ekki að segja ykkur nokkuð skapaðan hlut Að ég varðar tæknina rétt að nefna að síðustu aldir hefur staðið yfir samfelldur eltingaleikur laga og tækni. Lögin fylgja tækninni eftir, hægt og bítandi, stundum mjög hægt reyndar, en lögin verða auðvitað að laga sig að veruleikanum á hverjum tíma og kalli samfélagsins eftir nýrri eða breyttri löggjöf. Dómstólar gegna svo veigamiklu hlutverki við að túlka og heimfæra lögin á ákveðin tilvik. Ef ég vík svo loksins sérstaklega að efni dagsins, þá ber fyrst að geta þess að bæði alþjóðleg lög og landslög fjalla nú með beinum hætti það hver ábyrgð þjónustuveitenda á internetinu eigi að vera að ég varðar efni sem þeir vinna með. Þessar reglur hluti af stöðugri viðleitni þeirra sem valdið hafa til að regluvæða eða ná böndum utan við svokallaða upplýsingasamfélag.
Í dag mun ég tímans vegna einhver beina sjónum mínum að ábyrgð svokallaðra hýsingaraðila. Það er þeirra sem að beiðni þjónustuþega geyma upplýsingar sem þjónustuþeginn veitir. Þetta er athyglisvert efni á Íslandi í dag í ljósi þess að íslensk fyrirtæki eru í vaxandi mæli farin að bjóða upp á alþjóðlega þjónustu á sviði hýsingar og auk þess bjóða þetta fjölmörg fjölmiðla og fjarskiptafyrirtæki upp á þjónustu af þessu tagi til Íslendinga. Og eins og ég nefndi þá nær þetta hugtak hýsingaraðili til þeirra sem að beiðni þjónustuþega geyma upplýsingar sem hann veitir. Og leggja verður áherslu á það að þessi geymsla verður að vera hlutlaus ef svo að málið komast. Það er án afskipta hýsingaraðila af efninu. Til að mynda eru dæmi það í erlendri dómaframkvæmd að þjónustuveitandi sem notaði leiðréttingaforrit til að púkka upp á texta sem hann geymdi til að leiðrétta stafsetningu og málfræði var talinn hafa farið út fyrir það að teljast hýsingaraðili í þessu sambandi. Ef við horfum í þessum efnum fyrst ekki aðeins út fyrir landsteinana heldur út fyrir Evrópu og vestur haf, þá riðu Bandaríkjamenn á vaðið með stefnumarkandi löggjöf árið 1996, svo kölluðu Community Decency Act. Og samkvæmt þessum lögum njóta hýsingaraðilar mjög víðtækrar friðhelgi, þannig að nánast ómögulegt hefur verið að gera þá ábyrga fyrir efni sem þeir geyma, á grundvelli þess að þeir hafa haft almenna vitneskju ólögmæti efnisins. Þó má finna vissa tilhneigingu í bandarískri dómaframkvæmd síðustu ára til að kroppa í þessa friðhelgi, en þar virðist einstökum dómurum og dómstólum jafnvel vera misboðið vegna hins víðtæka ábyrgðarleysis. Og það verður forvitnilegt að fylgjast með þróun mála að þessu leyti fyrir áfrýjunardómstólum dómstólum í Bandaríkjunum. En Evrópustofnanir fylgdu ekki fótspor Bandaríkjanna að þessu leyti. Þetta sést ef skoðuð tilskipun rafræn viðskipti frá árinu 2000 sem gildir í ESB og á EES-svæðinu og það er mikilvægt að þekkja efni hennar því hún setur þann ramma sem að aðildarríki ESB og EES þurfa að taka tillit til í löggjöf sinni á þann hátt að þau mega ekki kveða á ríkari ábyrgð hýsingaraðila en rammi tilskipunarinnar leyfi. En við geta kveða á þrengri ábyrgð innan rammans. Í örstuttu máli kveður tilskipunin á það í 14. grein að hýsingaraðilar skulu ekki bera ábyrgð á efni sem þeir hýsa nema þeir hafi tiltekna vitneskju ólöglega starfsemi eða upplýsingar. En hafi þeir slíka vitneskju verða þeir að grípa til tafarlausra aðgerða til að forðast ábyrgð. Til að árétta að hýsingaraðilar þurfa að vera hlutlausir er tekið fram að þetta skilyrta ábyrgðarleysi eigi ekki við ef þjónustuþegi kemur fram í umboði eða undir stjórn þjónustuveitandans. Og loks er tekið fram að ábyrgðarleysi kom ekki í veg fyrir að dómstólar eða stjórnvöld aðildarríkja krefjist þess af hýsingaraðila að hann sjái til þess að brotum sé hætt eða komið sé í veg fyrir þau. Þá má nefna að 15. grein tilskipunarinnar bannar aðildarríkjum að leggja almenna eftirlits eða rannsóknarskyldu á hýsingaraðila gagnvart upplýsingum sem þeir geyma, en aðildarríkjunum er þó heimilt að skylda hýsingaraðila til þess að tilkynna stjórnvöldum meinta ólögmæta starfsemi. Við fyrstu sýn virðist skilyrt ábyrgð hýsingaraðila samkvæmt þessum ysta ramma sem tilskipunin kveður á kannski ekki vera þungbær. Þegar betur er að gáð, sjá menn þó í hendi sér að það getur verið mjög snúið fyrir hýsingaraðila annars vegar að átta sig á því hvenær hann hafi tiltekna vitneskju ólöglega starfsemi eða upplýsingar, en það getur ólögmætið verið mjög matskennt. Og hins vegar hversu hratt hann þurfa að bregðast við slíkri vitneskju til að uppfylla kröfur tafarlausar aðgerðir. Því er hætt við, og þetta er mjög mikilvægt,
Það er hætt við því að hýsingaraðilar sem bera ábyrgð í samræmi við þennan ysta ramma tilskipunarinnar grípi til þess að fjarlægja strax allt efni sem getur verið vafasamt í stað þess að taka einhverja áhættu að því varðar ábyrgð og áskilur sér rétt í skilmálum við þjónustuþega til að gera þetta. Og þetta getur haft mjög neikvæð áhrif á tjáningarfrelsið á internetinu. Það er kælandi áhrif á tjáninguna sjálfa. Í samhengi við þetta er það athyglisvert að Mannréttindadómstóll Evrópu hefur látið það sig kveða í málum þar sem þjónustuveitendur á internetinu hafa verið taldir ábyrgir á efni frá þjónustuþega eða notenda í aðildarríkjum og metið hvort slík ábyrgð kunna fara gegn tjáningarfrelsis ákvæðum Mannréttindasáttmála Evrópu. Og þannig hafa bæði Evrópusambandið og Evrópuráðið gegnum Mannréttindadómstólinn látið þessi mál til sín taka. Það er vegna áherslunar á tjáningarfrelsið sem mörg Evrópuríki hafa horft til Bandaríkjanna þegar þau hafa ákveðið í hversu ríkum mæli þau vilja fylla út í þann ramma sem tilskipunin leyfir og fyrir mögulega ábyrgð. Til dæmis horfði Ísland þangað þegar sett voru lög rafræn viðskipti og aðra rafræna þjónustu, númer 30/2002. Í örstuttu máli kveða íslensku lögin á það í 14. grein að hýsingaraðili skuli ekki bera ábyrgð á efni sem hann hýsir nema hann hafi vitneskju annaðhvort lögbann sýslumanns við hýsingu gagnanna eða dóm brottfellingu gagnanna eða hindrun aðgangs að þeim. Skilyrði ábyrgðarleysis er eins og í tilskipuninni að hýsingaraðili fjarlægi gögnin eða hindri aðgang að þeim án tafar eftir hann hefur fengið þessa vitneskju og að þjónustuþeginn kom ekki fram í umboði eða undir stjórn þjónustuveitandans. Og þetta ábyrgðarfyrirkomulag gildir samkvæmt lögunum almennt efni sem er geymt af hýsingaraðila, þar með talið ærumeiðandi efni. Sérreglur gilda hins vegar samkvæmt lögunum brot gegn höfundarétti og barnaklám. En ég mun miða mitt mál eingöngu við ábyrgð á ærumeiðandi efni. Ábyrgð hýsingaraðila samkvæmt íslensku lögunum er skýr og þröng í samanburði við ramma tilskipunarinnar rafræn viðskipti. Það er ekki fyrr en svartklæddu menninir standa fyrir framan hýsingaraðila og veifa rauðaspjaldinu sem að þeir verða að bregðast hratt og vel við, hafa einhverjar áhyggjur beinar. En samkvæmt lögunum verður að ætla að það séu bara íslenskir sýslumenn og dómstólar sem að geta vakið með þessum hætti ábyrgð hýsingaraðila og það er augljós ókostur við þetta fyrirkomulag. Það verður að segjast að það getur tekið þann sem verður fyrir ærumeiðingu þó nokkuð tíma og kostar það mikið fé að ná fram niðurstöðu hjá þessum stofnunum. En lögbanni þarf svo almennt að fylgja eftir með dómsmáli innan viku frá því að það var lagt á. Og á meðan þarf viðkomandi að búa við áframhaldandi ærumeiðingu á internetinu að við gefnum að sá sem setur inn efnið takið ekki burt. Oft þannig að allur eða mestur skaðinn sem að getur yfirleitt orðið vegna viðkomandi ærumeiðingar hefur þegar átt sér stað þegar hinn ærumeiddi kemst í mark. Getur mann kannski nefnt til dæmis hefndarklámi eða eitthvað sem dæmi það. En á móti er tjáningarfrelsið kirfilega verndað með því að lögin veita hýsingaraðilum þægilegt rekstrarumhverfi að þessu leyti, þannig að þeir freistist ekki til að fjarlægja efni þjónustuþega til að forðast minnsta möguleika á ábyrgð. En það er rétt að staldra hér við og spyrja sig hvort málið sé þá bara allt svona einfalt fyrir íslenska hýsingaraðila. Það er rétt í því sambandi að huga fyrst að þeim hagsmunum sem í húfi eru. Í erlendri dómaframkvæmd er að finna þekkt dæmi mál þar sem ærumeiðandi ummæli á internetinu
settu líf, heilsu og velferð þeirra sem urðu fyrir ærumeiðingum í mikla hættu. Til dæmis þeirra sem að ósöki voru bendlaði við hryðjuverk eða einhver aðra hegðun sem var talin óæskilega þeim sem setti efnið inn. Þekkt dæmi frá Bandaríkjunum síða sem dreifði óhróðri þá sem að framkvæmdu fóstureyðingar. Á síðunum var svo settur upp nokkurs konar dauðalisti eða hitlist yfir þá sem fjallið var og þegar menn á þeim lista söfnuðust til feðra sinna var merkt við á listanum. Hér á landi þekkjum við dæmi að menn hafi verið sakaðir ofbeldisbrot gegn mönnum eða jafnvel gæludýrum og hafa talið sig knúna til að fara í felur, flýja land, án þess að sé búið að skera úr sekt þeirra eða sakleysi. Og þá þekkjum við einnig hvernig til að mynda hendaklámi sífellt að aukast með skelfilegum afleiðingum fyrir fórnarlöpin. Það verður þannig vart horft framhjá því að þeir hagsmunir og svo hætta sem að getur tengst ærumeiðingum á internetinu geta kallað á hröð og skilvirk viðbrögð og þá hraðari og skilvirkari viðbrögð en felast í þeim úrræðum að geta leitað til sýslumanna og dómstóla á þeim tímum sem þeir eru opnir og með allir þeirri formlegheit sem fylgir. Og því má velta fyrir sér hvort hýsingaraðilar á Íslandi eigi ekki að sýna hinu víðtæka en skilyrta ábyrgðarleysi laganna þá virðingu að axla samfélagslega ábyrgð með sjálfseftirliti eða self-regulation eins og það nefnt á ensku og slíkt sjálfseftirlit innan hins skilyrta ábyrgðarleysis kann einmitt að vera hið rétta jafnvægi milli tjáningafrelsisins og persónuhelgi. Í 16. grein tilskipunarinnar rafræn viðskipti einmitt hvatt til þess að atvinnugreina fag- og neytendasamtök setji sér siðareglur í þessum efnum meðal annars hýsingu. Hýsingaraðilar gætu þá með skilmálum sínum tryggt stöðu sína gagnvart þjónustuþegum að því varðar rétt til að fjarlægja efni en þyrfti ekki að fjarlægja allt efni við minnsta grun til að forðast möguleika á ábyrgð. Og þannig væri þá hægt að stemma stigu að minnstakosti við augljósum brotum að minnstakosti þegar brýn og áþreifanleg hætta til staðar. Á sama tíma verður auðvitað gæta þess að hýsingaraðilar missi ekki stöðu sína sem hýsingaraðili með þessum afskiptum og þá leið hið skilyrta ábyrgðarleysi með því að beita slíku sjálfseftirliti. Enda held ég að sé lítil hætta á því þar sem þessi 16. grein tilskipunarinnar hvetur til að greinin og fyrirtæki setji sér siðareglur hýsingu og ætti þó ekki að missa stöðu sína sem hýsingaraðilar með því að gera það. Það aðalega atriðið það að þessi refsivöndur lagana þurfi ekki að hvíla að hanga yfir hýsingaraðilum. Nú, ef hýsingaraðilar og samtök þeirra beita hins vegar ekki slíku sjálfseftirliti, má spyrja sig hvort þeir geti með því misboðið réttavitund eða siðferðiskennd almennings, fjölmiðla eða valdhafa. Og komið til þess má aftur spyrja sig hvort hinn stöðugi eltingaleikur, löggjafar og tækni sem ég kom inn á áðan, geti leitt til þess að þrýstingur myndist á löggjafan að fylla betur út í ramma tilskipunarinnar rafræn viðskipti að ég varðar ábyrgð hýsingaraðila að íslenskum lögum. Rétturinn til að gleymast einmitt dæmi nýlegt fyrirbæri þar sem brugðist við í réttarframkvæmd og búið til úrræði þar sem til að vernda persónuhelgi einstaklinga gagnvart starfsemi þjónustuveitenda á internetinu. Rétturinn til að gleymast felur í sér að í ákveðnum tilvikum þeim sem reka leitarvélar á internetinu óheimilt að gera ákveðna niðurstöður leitar aðgengilegar sem vega að persónuhelgi einstaklinga með ólögmætum hætti. Og af nýlegum úrskurði persónuverndar má sjá að stofnunin telur slíka rétt geta átt við á Íslandi gagnvart þá Google, stærstu leitarvélar, þegar almenn skilyrði til þess eru uppfyllt. Og svo að lokum að ég varðar rekstrar umhverfi íslenskra
hýsingaraðila í tengslu við ábyrgð á efni má að lokum ekki gleyma því að internetið er miðill sem nær til stærsta hluta heimsins og því getur það skjól sem hýsingaraðilar á Íslandi njóta af íslensku lögunum reynst skammgóður vermir og ætla ég í lokin að koma inn á nokkur álitamál sem að tengjast þá lögsögu. Að ég var að lögsögu þá er í fyrsta lagi ljóst að hýsingaraðilar á Íslandi bera meginstefnu ábyrgð fyrir íslensku dómstólum og stjórnvöldum samkvæmt íslensku lögum og verða að hlíta ákvörðunum íslenskra stjórnvalda og dómstóla. Þetta útilokar hins vegar ekki að þeir verið dregnir til ábyrgðar þar sem ærumeiðingin kemur fram, en það getur eðli málsins samkvæmt verið hvar sem er í heiminum. Sú hætta blasir jafnvel við þeim að sá sem tilur brotið gegn sér velji sér hagstæða löggjöf til að draga hýsingaraðila til ábyrgðar, þar sem víðtæk vernd er til staðar gegn ærumeiðingum eða víðtæk ábyrgð vegna hýsingar, en við þekkjum dæmi slík mál þegar einstaklingar fari í ærumeiðingamál hver gegn öðrum. Það eru þá reglur erlenda ríkisins sem gilda hvort hýsingaraðilinn verði dreginn fyrir dóm þar, en í því sambandi geta reyndar alþjóðlegir samningar haft áhrif. Og svo er það annað mál hvort unnt sé að leita hér á landi fullnustu á dómum frá erlendum ríkjum gegn íslenskum hýsingaraðilum. Hin hliðin á sama peningi er staða þeirra sem telja sig verða fyrir ærumeiðingum á Íslandi vegna efnis sem hýst er erlendis og vilja láta reyna á ábyrgð hýsingaraðila. Þeir geta verið í mjög erfiðri stöðu því annarkvort þurfa þeir að leita rétta síns gagnvart hýsingaraðilunum í því landi þar sem hýsingin á sér stað, eða þá að freista þess að draga hýsingaraðilann til ábyrgðar á Íslandi fyrir sýslumanni eða dómstólum, en þá geta komið upp flóknar lögsöguspurningar. Stundum getur reynt á það hvert sé hægt að draga til ábyrgðar vegna hýsingar. Staðan getur verið sú að sá sem semur við þjónustuþega hýsingu sé ekki með sjálfstæðan rekstur á hýsingunni, heldur reiði sig á þjónustu annars aðila, svo sem húsnæði, rafmagn, internettengingu og IP-tölu. Og samkvæmt þessu getur hýsing fýsist átt sér stað í einu landi á meðan hinn formlegi hýsingaraðili er í öðru landi. Og þetta getur sett þann sem verður fyrir ærumeiðingu í flókna stöðu og kallar á spurningar hvort unnt sé að gera þann sem veitir hýsingaraðila þjónustu ábyrgan með einhverjum hætti. Þeir sem eru með einbeittan vilja til að setja fram ærumeiðingar á internetinu eða hagnast á slíku athæfi geta reynt að koma sér upp skálkaskjóli þar sem að hrært er saman ábyrgðarleysi, lögsöguflækjum, óskýru rekstrarfyrirkomulegu hýsingar og skorti á upplýsingum þann sem ærumeiðingin stafa frá. Takist þeim sem verða fyrir ærumeiðingum að greiða úr slíkum flækjum, getur sá sem stendur fyrir ærumeiðingunni með einföldum hætti reynt að sleppa úr netinu með því að færa sig milli hýsingaraðila eða lögsagna, án þess að nokkur hýsingaraðili verði endilega dreginn til ábyrgðar. Fari mikið að bera á þessu er hætt við að brugðist verði við því í löggjöf. Ég hef í málu mínu komið inn á ýmis álitamál sem tengjast ábyrgð hýsingaraðila á internetinu á ærumeiðandi efni. Það er ekki rétt að skilja mig þannig að ég sé að kalla eftir víðtækri ábyrgð hýsingaraðila í löggjöf. Slík ábyrgð er til þess fallin að koma niður á tjáningarfrelsinu og því beitta og mikilvæga tæki sem internetið er í samfélagsumræðu. Hins vegar held ég að það sé mjög mikilvægt að almenn og virk umræða sé þessi mál, eins og ég kom inn á áðan, til ég farsælast að heilbrigðu umhverfi og jafnvægi milli hagsmuna verði náð og viðhaldið með samspili hófstilltrar löggjafar og virku
og heilbrigðu sjálfseftirliti atvinnugreinarinnar og einstakra fyrirtækja, meðal annars setningu siðareglna. Takist það ekki og verði almennri réttarvitund misborið, hef ég á sama tíma bent á að hætt sé við að brugðist verði við því með nýrri eða breyttri löggjöf. Í ljósi þess fagna ég að hafa fengið tækifæri til að ræða þetta málefni við ykkur hér á UT-messunni og þakka gott hljóð, og þá held ég komið að spurningum ef einhverjar eru. Réttur þinn veltur einfallega á því samningssambandi sem hefur komist á milli þín og hýsingaraðilans, nánar tiltekið á væntanlega af einhliða og stöðluðum skilmálum sem hann hefur samið og þú hefur þurft að samþykkja til þess að geta komist í viðskipti við hann. Og það væntanlega kveðið á annars vegar þá uppsagnarfrest og möguleika og þetta getur verið óskilyrtur uppsagnarréttur með ákveðnum kannski tímafyrirvara og það sem menn geta sagt upp samningnum án rökstuðnings, og þá það ekki. Já. Og þarna telja bændasamtökin hægri með einhverja felast í því að ég bara segja frá úrskurði sem bara æðilega en lítur ekki úrskurðurinn. Já, þú ert að meina bændasamtökin, ég skildi þið þannig að þeir vera að beita einhverjum viðskiptalegum þrýstingi. Já. Já, yfirleitt, ég myndi nú ekki, ef hýsingaraðilinn fer að loka, ætlar að taka á einhverju sem að hann telur vera ærumeðandi, þá ætti hann að einblína á að taka sem minnst burt, ekki loka heilli síðu, heldur einfaldlega fara fram á það við notandann að taka burt það efni sem hann telur vera brotlegt. Ef tjáningarfrelsið felur ekki í sér, held ég, rétt fyrir þig til þess að koma í veg fyrir það að hýsingaraðilinn segi samningnum við þig upp af þarna viðskiptalegum ástæðum. Hins vegar auðvitað má spyrja sig ef hann fyrir að ganga gegn tjáningarfrelsið þínu með því að beita viðskiptaskilmálum sínum við þig, þannig þá einfaldlega þá verði hann fyrir markastjóni í þeim skilningi að hver vill eiga viðskipti við hýsingaraðila sem haga sig með þeim hætti. Ég svolítið hræddur að ábyrgð hýsingaraðilans myndi svolítið einskorðast við það.
Já, eins og ég kom inn á áðan, þá ég að einblína svolítið mikið á ærumeiðingar og friðhelgi persónu í mínu máli, en ég minntist líka á það að það eru sérreglur sem að gilda barnaklám og brot gegn höfundarétti, en allt annað fellur undir raunverulega þau prinsip sem ég búin að vera að fjalla allt annað ólögmætt efni, ærumeiðingar og ólögmætt efni af ýmsum öðrum ástæðum, og það sem kannski tengist oft ærumeiðingum gæti verið til dæmis hvatning, jafnvel til ofbeldis, eða gagnvart þeim sem er ærumeiddur, sagður hafa stundað einhverja óæskilega háttsemi. Þannig að þá ertu komin með kannski líka brot sem varða gegn hegningarlögum. En ég held að tíminn sé nú að renna út, þannig að ég þakka aftur fyrir mig.